Shvngpè svng pà mvrá deni RVA Rvwàng shv̀ngkà dap tìyø taqkèní zìlv̀ngré rìò mvngǿr zòng nvng ceng dø vrìng vtnìe. Budaqu jògø̀r wvngmè vdùng taq zìlv̀ngré rìò mvngǿr zòng svng 2023 nøng March la 19 ni nv́nni dørø̀m 7 nari taqkèní poqpvng bǿà we shv̀ngkà. Ya mvngǿr zòng svng mvrìng rvwá vrv̀m taqkèní kø̀mngøm ráì we zìlv̀ngré rì kaq svng Budaqu jògø̀r wvng øp Father John Aung Htwe taqkèní pàmvrà wa vtō kà nvng nònggùn zì dvshvt kà svng gø shø̀n bǿì. Kø̀mngøm ráì we zìlv̀ngré shvngbe nø 72 gǿ í nø cv̀nalv́m subject rì nø tungkìng rì nvng rvmpv̀n mvshǿ tvrà, wulaq bv̀nlì tvrà, zìlv̀ngré rì nvng kv́mnøt tvrà, vtō vtip we tvrà, shíshv̀n tvrà, nukngø̀m tvrà, yìngsí gv́n nvng lv́nsí gv́n nvng cing we tvrà, zìlv̀ngré nvng dø̀ngku tvrà, zìlv̀ngré tiq gǿ í shá vdu we tvrà rì svng meme cv̀nalv́m í daqe. Yalòng mvngǿr zòng nø 2023 nøng March la 19 ni taqkèní 25 ni nv́l 6 ni hø wáshìlv́m í daqe. Wervt mòngzø̀ng dø pàmvrácè wá lúnlv́m rvt pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbeí gø júrøt dvbvnglv́m wàí. Shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng oqà.